Beth ydych enw chi? Dai Williams dwi. O ble ydych chi'n dod yn wreiddiol? Yn wreiddiol, fi'n dod o Bengem, jyst ar Boes Bagod. Ble ydych chi'n byw? Wy'n byw yn Astlefera bellach. Oes teulu gyda chi? Does dim teulu fel wraig na plant dy fi, ond mae rieni dy fi, a mae un chwar a un nith. Beth ydych chi'n wneud yn eich amser hamdden? Wy'n hoffi cadw haeni, a wy'n hoffi gwylio rygbi. Dwi ddim yn chwarae'r rhagor, ond hefyd bach o DIY falle. Ers pryd ydych chi'n dysgu Cymraeg? Wy'n dysgu Gymraeg ers 3 blynedd erbyn hyn. Dechreuais i ddysgu pan ddes i nôl o deithio o gwmpas Australia a Gwlad Thai. Pam o'ch chi eisiau dysgu Cymraeg? Penderfynais i ddysgu Cymraeg achos pan o'n i'n deithiwr, cwrddais i a chymaint o pobl o dros y byd i gyd, ond anhebyg iddyn nhw, o'n i'n methu siarad fy iaith fy hunan. Felly pan des i yn ôl i Gymru, o'n i'n benderfynol o ddysgu yr iaith Gymraeg. Beth ydy'r peth mwyaf anodd am ddysgu Cymraeg? Wel, fi'n meddwl peth mwyaf anodd am ddysgu yw reit ar y dechrau pan ti'n meddwl siot yn y byd a fi'n mynd i ddysgu iaith arall. Achos o'n i'n uniaith cyn i fi ddechrau ddysgu, dim ond Saesneg o'n i'n gallu siarad. Ar y dechrau, o'n i'n methu credu bod fi'n posib i rywun ddysgu iaith arall. Ond ar ôl spel, ges i rhyw fath o foment, a o'n i'n gallu gweld y ffordd i wneud e. O'n i'n gwybod wedyn, dim ond mater amser ac ymarfer rhywun. Ond ie, reit ar y dechrau bendant, y peth mwyaf anodd yw credu bod fi'n bosib. Oes neges gyda chi i bobl sy'n eisiau dysgu Cymraeg? Wel, cerwch amdani, a wedyn, fel wedais i, bod ar y dechrau, siŵr o fod chi'n ddim yn credu bod fi'n bosib i chi dysgu'r iaith arall. Mae fi'n bosib, jyst daliwch ati a bydd yn dod yn y diwedd. Oes uchelgais gyda chi? Ar hyn o bryd, ar y chelgais yw cystadlu yn cystadleuaeth dysgu'r flwyddyn, ond sa'n siŵr am a hefyd cael swydd nawr lle wy'n gallu defnyddio'r iaith Gymraeg bob dydd fel gweithio ieuenctid a blaid Gymraeg yn ei Powys. So, wi wedi llwyddo i newid fy mywyd i ryw raddau nawr lle wy'n gallu defnyddio'r Gymraeg bob dydd a weithiau hyd yn oed siarad mwy o Gymraeg na Saesneg.